Pathian bia ka rel hlan ah khan a hla hruaitu kha cungah khan kai piak ta ko law. Kan dihlak Pathian bia ngai cin kan sawm hna. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sualnak kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kha kan sinah a run thlah hi a si. Pathian nih a kan dawtnak cu hitihin a langhter. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawng cun nunnak kha kan ngei lai. Pathian kan dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sin i a run thlah hi a si. A biathiang a kan theihter ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Cule kan dihlak tein Pathian sinah sualphuan thlacamnak le kan Pathian biaknak kan rak ngei hna lai i nihin ni ni sunglawi tak kan ca ser i a ni tu cu sunglawi hlen aa khat peng ko nain nihin ni bantuk hi kan Pathian nih kan ca i dawtnak a langhternak Fapa Jesuh Khrih vawlei i a run thlah camtuak i kan hmanmi si bantukin Christmas rak um hlah sehlaw cu kan nih vialte ruahchannak ngei lo vawlei ah mi vanchia taktak kan si hnga i cucaah cun Pathian sinah lawmhnak biachimnak le kan sualphuannak le Pathian biaknak kan rak in kan lungchung kan lungchung tein Pathian sinah sualphuan thlacamnak le biaknak kan ngei hna lai i a caan a za an ti tikah dawtnak timi hla thiang kan rak sa te hna lai. Cuticun Deacon Van Hup nih thlacamnak kan ngeih piak te le kan dihlak te kan thinlung takin Bawipa sinah dai tein minute pakhat pahnih chung thlacam ṭinak kan ngei ta hna lai. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, A dawtnak vel a ngan deuh. A dawtnak vel a ngan deuh. Donghni ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in Nunnak tinung cu rak ting cang. Nunnak tinung cu atu rak ting cang. Khamtu Bawi nih an hngak ko. Dawtnak, dongthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭang i a min a dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan ca lam le biatak le nunnak a si. Sual nang le kei aiawh in. Sual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a char i nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel Bawipa dawtnak a si. Aw a sunglawi le a sunglawi hringhran Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dongthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah an tang i a min a dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan ca lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an tuahnak an duh cun an tukar ve an tlaih i thong an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihthiam a thilrit a chan zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak, dongthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min a dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan ca lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih luatmi Hringtu. dawt lai a dawtnak vel in kan khamtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak misual kan lei ah ṭang i a min a dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lei biatak he nunnak a si. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kan Pathian ka Pa na min thianghlim thangṭhat sin si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran kan caan na ṭhatnak na vel a ngan tukmi ruangah maw kan Bawipa kan Pathian nihin zongah Bawipa hi na Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian vawlei nih a chuahpimi harnak le ngaihchiatnak vialte na kan khamh i pumpak cio kan nunnak ah Bawipa chungkhar kip cio kan nunnak ah na ṭhatnak kan co i ni na Bawipa na tlang thiang ah ran nangmah thangṭhat kho in kan nun lam in kan hruaitu na si kan hngalh caan sin lawmhnak kan chim. Kan Pathian kan i lawm tuk nihin ah. Bawipa kan Pathian thlacam aunak sin na hla thiang siseh kan in thangṭhat i Bawipa kan Pathian hi bantukin mi vialte kan caan rat ni le thla le cam tuak hna hun phan kho in na Khrihfabu lam nan kan hruainak cung kan i lawm tuk i kan tuahsernak kan aunak aw vialte zong sunparnak nangmah nih co dih ko. Bawipa kan Pathian nihin ni kan thlacam aunak le na hlathiang kan sakmi vialte nih Bawipa sunpar lianngannak kan in pekmi nang nih kan cohlang ko sawh tiin kan caan vialte na kut thiang ah chan in lawmhnak chim cawk lo he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Asala kate kan bulletin kha hla hlan Pathian thangnak kan hla kan vun rem ta hna lai. Kan bulletin chungah a rak i tel lomi hlarem hlarem din khan zanriah rawl dumnak ca i thlacamnak rak um te lai. Cu ahcun Pastor Lal Chan Pui a rak si te lai. Cun Pathian biachimtu Bible carel dih khan solo Pa Lal Hai a rak um te lai. Cun Christmas tuahtu chungkhar ca thlacamnak timi kha Reverend Thelu nih thlacam hlan ah khan chungkhar lei in biachimnak a rak um ta te lai ti kha kan bulletin chungin tawite van remh ta ka duhmi si lai tu cu hla in Bawipa kan thangṭhat ṭinak caan salai hla hruaitu hna nih kan hruai lai. Vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum. Tuzing cu kan zapi te kan dir hna la Bawipa kan thangṭhat hna la dio bu lawng ten Bawipa kan thangṭhat hna la ṭhut bu kha nan khua sik rua Bawipa kan lawmhnak zong kan langhternak siseh law kan zapi tein dir dih hna lai. Tuah u. dawtnak in hrinnak Vawlei ah toidornak Vawlei ah toidornak hna in Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih khua an ngei. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih khua an Tupi ngei. chung thingluai nemhar lakah. Thingluai nemhar lakah. Pathian fa vawlei ah Ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Ihnak hmun hmanh kha ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah. Jesuh nih teinak in a rung ṭum. Muko tum thawng he a rung ṭum lai. Muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh Ka pawngah um tuah Ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun ka um. Pathian Fapa leicung a rat chan cu. Pathian Fapa leicung a rat Rianṭuannak hrawh ding le Satan rianṭuannak hrawh ding le mi vialte nih khamhnak sunglawi Biatak kan theih khawhnak dingah Biatak kan theih khawhnak dingah Mitcaw nih puan hmu cang kan chiat ni bian thei misiang pawl han dang Ke nih ke an kal i thingbul pawl an thiang cang kan Pathian sunglawi chin seh. Pathian Fapa leicung len lio Pathian ah Fapa leicung a len Khuachia hna nih an hmuh tikah Khuachia hna nih an hmuh Pathian Fapa kan ngaithiam Pathian Fapa kan ngaithiam ko Ṭih le phang in an zaam an Ṭih le phang in an zaam an zaam. Mitcaw hna nih khua an hmu cang. Kan chiat ni bian thei misiang pawl nan dang. Ke nih ke an kal i thinghmui pawl an thiang cang. Kan Pathian sunglawi chin seh. Sermi vialte nih Bawipa Kan Pathian cu a ṭha. Kan Pathian cu a ṭha. A duhdawtnak leicung khuazakip Kan chim kan phuang kan Kan chim aupi kan lai. phuan kan aupi lai. Mitcaw hna nih khua an hmu cang. Kan chiat ni bian thei misiang pawl nan dang. Ke nih ke nan kal i thinghmui pawl an thiang cang. Kan Pathian sunglawi Sermi vialte seh. Sermi vialte nih Bawipa thangṭhat u. Kan Pa. Baibal in a kan dawtnak kha a si. Cu cauk chungah mi ca tampi a um. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha ka dawt caah ka lung aa lawm. Amah thil in lam kau hman law. Amah kha thil in lam kau hman Ka kip ah ka ruah. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah. A kut chungah rian ka tikah. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau ka mo ka Jesuh a Dawtnak in vailam. Dawtnak in vailam ah a lu a ra. Ka dawt ngai te. Ka dawt ngai te a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah. Ka hla sung bik cu mah hi a si A zungzal dong loin vanram ah khin. Vanram ah khin. Jesuh nih a ka dawt Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. Amah kha Tampi ka lawm, tampi ka lawm, keimah hmanh kha ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka hla sungmi cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah hmanh kha ka dawt caah ka lung aa lawm ngaingai. Kan ṭhu lai lo, ahohmanh ṭhut loin a dai. A dai zan a thiang zan. A dai zan, a Zeizong vialte a dai. Zeizong vialte Nau le a nu vel chungah. Nau le. kan zaten Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai i Hallelujah kan sak dih te keimah nih thlacamnak ka rak ngeih te lai kan zate in Hallelujah voi thum Bawipa thangṭhat hmasa usih. Hallelujah. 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 Chuak cang kan caan te a chuak cang a chuak cang Bethlehem ah a chuak cang nihin ah kan carimnak bawi a chuak cang nihin ah kan carimnak bawi a chuak cang hi vawlei cung mi fimnak in hngal kho lomi naute cu nihin kan ca khamtu a chuak cang cawrawl einak kuangah a chuak cang a nu Mary ṭang cungah pommi Messiah lawm in thangṭhat u si a nu Mary ṭang cungah pommi Messiah lawm in thangṭhat u si hawi dawtnak le kei zong kan thinlung in ka kon piak cio u si Bethlehem naute lawm in thangṭhat hna u si kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilrit vialte kaltak in Christmas ni sunglawi lawm in thangṭhat cio u si. Ngaihchiat le lungretheimi nan um maw? Chungkhar tling loin a hrami nan um maw? Christmas lawm nak teinak nan cungah um seh. Hawi vialte hna i Bawipa Pathian vialte Pathian bik ngaihchia lungretheimi hna hnemtu Messiah lawm in thangṭhat u si ngaihchia le lungkuaimi hna hnemtu Mikhamtu bawi cu a chuak cang hawi dawtnak le kei zong nih kan thinlung in ka hon piak cio u si Bethlehem naute khamtu Jesuh thangṭhat u si kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilrit vialte kaltak in Christmas ni sunglawi lawm in thangṭhat hna u si hawi dawtnak le kei zong nih kan thinlung in ka hon piak cio u si Bethlehem naute lawm in thangṭhat cio u si kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilrit vialte kaltak in Christmas ni sunglawi lawm in thangṭhat cio u si kan ngaihchiatnak vialte hna le kan thilrit vialte kaltak in Christmas ni sunglawi lawm in hmang cio hna u si. A chuak cang kan caan te a chuak cang nihin ah kan ka Bawi Khrih a chuak cang. chuak cang, Bethlehem ah a chuak cang. Bawipa sunparnak ko seh. Cule Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak le thluachuahnak phunkip cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Lamhla lamnai in ra chuakmi tuzing ka hmanh ah Christmas sunglawi tein caan hmangṭi dingin a kan pum ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Rami vialte hna Khrih min in kan in don hna ti kha donnak bia tawi tein hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Tukum Christmas sunglawi tein Pathian nih a kan phakter i chungkhar ngaihchiatnak mitthli tlang hna lakar ah tong hmanh usulaw Pathian nih a kan umpi, kum a kan chuahpi, kum a kan liampi, a kan hnemtu le zeizong vialte kan ca ṭha bik in lam a kan hruaitu kan Pathian si caah hmasa bik ah Pathian min kan thangṭhat i pahnihnak tuzing i Pathian biakam hmun ah Pathian biak awk ra chuakmi hna nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta ka duhmi si. Tukum kum thong hnih kum 19 Christmas sunglawi tein kan tuah khawhnak hnga ding caah ngaihchia chawva tha le zaang le ruahnak hmang in Christmas tutan i rawl hrawmnak kan tuahpitu chungkhar hna cungah lawmhnak tampi kan ngei. Reverend Van Nawl le chungkhar hna zong Pathian nih thluachuahnak kan innchungkhar le pumpak nun cio chap chin lengmang ko hna seh. Kan i lawm tuk tinak ding caah a donghnak kan kut kan van beng ṭi ta tuan hna lai. Kan i lawm taktak i nihin tu pumh dih tlawmpal hin tu hi kan pumh dih he tlai pah te ko lai. Kan pumh thok a tlai pah i 11 le cheu deh fai in pumh kan thok i kan pumh dih sinah hin laksawng thlen zong a za colh te ko lai te zumhnak ka ngei i pumh dih sin te khan laksawng thlennak kan van ngei beh te hna lai cun laksawng chungkhar laksawng a ken lomi tete kan um sual sia nan philh sual sia cun inn ah chikkhat te kan va lak ta te hna lai. Cun chungkhar laksawng thlen awk lawng si lo khan Christmas a kan donpiaktu hna chungkhar laksawng pek kha zan ah rak tuah tawnmi si le zan ah aa pum lomi hna kan um deuh tawn ca khan zan ah si loin tu chun hnu tu ah khan aa kenmi laksawng chungkhar laksawng chu kan duh ko hna timi tete kan um sia khan cun chun hnu ah laksawng pek hna kan ngei te hna lai ti kha van than ta ka duhmi si. Tukum kum Christmas tukum hi kan kum ṭha si. Pathian nih a kan zaangfah i Christmas zong donpiaktu tuahpiaktu le chaw le van bawmtu kan ngei i cu bantuk ṭhiamṭhiam in kum thar zong hi bulletin i kan rak ṭial cang bantuk khan kum thar zong donpiaktu tuahpiaktu Pathian nih a kan timhtuahpiak i Reverend Peng Ceu Ling le chungkhar nih kan rak tuahpiak te le nan rak rel dih cang lai ti zumhnak ka ngei i Reverend Peng Ceu Ling te inn cu a hngal lomi nan um sual ah khan hika Unity pawng te inn thar a sami kha si. Inn thar luh zong si chih te lai kha khan kan dihlak tein donpiaktu kan ngeih lio te ah hin thazaang chuah hna usih law a kan lawmhpiaktu chawleva petu le dihtu hmanh tam an um si ah khan cun kan dihlak tein thazaang kan chuah hna lai i caan kan rak pe hna lai. Kum thar nong khoi ka hmanh tlung kal lo tein kha kanmah Khrihfabu bak kan hmang hna lai i nan chungkhat nan cingla rualchan i Christmas an rak tu i ka dangdang zongah an don sual si zongah khan kum thar zong an tuah sual si zongah hika hmun tiah donpiaktu Khrihfabu chung kan ngeih ca khan tlung kal lo tein Reverend Peng Ceu Ling le chungkhar khan kum thar zong ah kan donpiak te lai ti kha kan chim ta ka duhmi si. Tuahpiaktu hnga ding Reverend Peng Ceu Ling te chungkhar cung zong lawmhnak tampi kan ngei i atu hi an pa hi mission field ah kal lio si. An nupi le fale zong hi an pa um lo kar atu kha sizung an phan i sizung ah nizan kha kan an nizan tiang kha sizung an um i an chuak cang ma chuak lo tu ka van thei lo i cucaah cun thlacamnak zong rak ṭanpi hna usih law kum thar ah dam lawm te kan phanh khawh nakhnga ding ca khan Reverend Peng Ceu Ling te cang thlacamnak kan ngei te hna lai ti kha pahnihnak van chim ka duhmi si. Cun a pathumnak kan hnulei zorh zong in kan thanh cangmi Thawngṭha Group le Ruth Ministry le CEF i hawikom in rawl ul thlacamnak cia inn ah tuah dingmi kong kha kan rak bulletin zong kan rak ṭial ṭhan. December ni 27 in kal a si te lai i cu ahcun motor zong kha mah nih liam hau lai lo i tlangtlatu hna nih motor a kan hlan piak cu cun tlun kal si te lai i hngahnak ding kha motor khan piak a si. Tawng zalat kaih le CB bank hmai le lamtonnak lan sungah cun motor hngah Keih ah pakhat, a pahnihnak ah CB Bank kan biak an hmai ah a pahnihnak, a pathumnak kha lan sung in cuka cun tawngzalat motor kha rak hngah khawh si te lai ti kha ka hmun ah thawng thanh a kan fialmi si. Rawl ul thlacam i Khrihfabu ca siseh, chungkhar ca siseh, mah pumpak ca zongah Pathian sinah thlacam a duhmi, caan hman duhmi vialte hna thawng kan in rak thanh hna. Cun atu nai ka chim cang bantuk khan pum a dih le cangka in laksawng thlennak um te lai i laksawng thlen ah khan kan dihlak tein chungkhar cio nih khan chungkhar pakhat ah minung pakhat a cheu cu hmunkhat ah khu an sa ko nain an fale nupi ṭhi cangmi va ngei ciami hna zong kha mah dang tein chungkhar laksawng tuah piakmi hna zong an rak um i mah mah le rem ning cio chungkhar pakhat pe kan si ko cun an ti sia khan cun mah le chungkhar cio te khan chungkhar pakhat laksawng pakhat cio kan rak ken hna lai i ka khin tlang kan mino pawl nih cazin an rak tlaih i nan min nan rak pek lai, nan cazin le nan nambat le ti kha ṭial piak dih a hau caah khan mino hna sinah khan nan rak chiah te ka kut ka pawng khan cazin tlaitu an um ko i anmah sinah khan kan rak pek te hna lai ti kha van than ta ṭhan ka duhmi si. Cun tuzan zong kha pumhnak um ṭhan te lai i tuzan pumhnak kha biakinn ah si loin Christmas a kan donpiaktu hna Reverend Van Nawl te chungkhar anmah inn ah si te lai. An inn cu a thei bal lomi kan um sual ah khan ka HBC ICB, ICBC chak Carson Hall chak te i a hong chak deuh i lam a va pialmi hi dawrhlun a hei phiatmi lam kha silole kan in hngalh lo cun ka kaih khan chuk a zuangmi pi concrete lam an phahmi kha vong zuan i a vong dongh lai nak nawn te khin si kan in vong zuan ah khan cun an hngalh ko lai i ka kaih in concrete lam chukpi a zuangmi kha von zulh ah khan cun hngalh lo awk zeihmanh um lo i ka lam ah khan anmah Reverend Van Nawl te na tuzan pumhnak sala i Christmas hi bantukin chawlava tampi din rawl hrawmnak kan tuahpiak tun si bantukin thazaang kan rak cawn kan khuasik ti hin lo te khan zan zong ah khan tlamtling tein nihin i kan chuah bantuk khan an inn chung kan i tlum lo zong ah khan khualeng kan ṭhu dih hna lai i sunglawi tein nuam tein caan kan hmang ṭi hna lai ti kha vun chim ta ka duhmi si. Cu vial cu kei thawng than aw ka thanh khawhmi siseh law herh dang nom si ahcun midang zong nih an rak thanh ṭhan te lai. Kan pastor pa nih thanhmi tling dih ko nain tutan hi ka lunglawmhnak zong in chim pah ve ka duh i tutan Krechat kan thluachuah comi hi a dang ngaingai kan i lawm taktak. Zarhhnih chung Crusade kan hun ngeih pah bakin Christmas kan hung phan i a dongh lai zan kha Bawipa hi a herh caan cun aa phuang ko ka ti. Kan pastor pa nih Khrihfabu zeng kong a hun chim khalah kei ka thawng than kha fak pah nawn fawn an ngaih siang ah ma ka ti pah lio ah Khrihfabu zeng kong kha hun kan chim ah atu ni zan nihin kan rianṭuan ka hmuh ahcun kum 2006 hrawng kan rak chuah lio ka te hrawng kha ka ngai. Ka lung aa nuam taktak, ka lung aa lawm ning khuaruahhar si. Hiti ning hin cun nan zia nan ṭhul ti lo, hiti ning kan kal cun Bawipa zong aa lawm ko lai. Nihin hrawng ni zan hrawng kan teh caw ka vun zoh cun ka lung aa nuam tuk cang e. Khrihfabu member nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuan lei zong kha atu tan Reverend Van Nawl te nih kan tuah piakmi eidin awk te an sermi zong hi hohmanh hi kan i vun pumh khawh khan nan laksawng te a rak i ken lomi nan um si le nan va la ta hna lai, nan ra colh dih lai i khan laksawng tete kha kan i vun thlen pah hna khan rawl kha ei a si te lai colh in hohmanh inn hla kha cu nan va kir la nan rat kha har ca khan mah kha zaangfah tein rawl zong kha laksawng thlen a dih hlan zong khan a herhmi kan rak ser pah lai i nan savo te kha hohmanh nan chia tai lo. Sungṭuan pawl fim le hlawm a har tuk tutan cu put awk tein kan ser kan ser ma kha kan ṭuan sungṭuan pawl nih an in tuahpiak dih hna. Nan mah pawng te an chiahmi kha cu nan i ṭinpi dih lai. A cu lo cun sungṭuan an hnu ah kan buai tuk lengmang e. Cucaah cun tutan hi cu tikha te khan taksa lei ti le rawl zong lunglawm te kan i hrawm hna lai timi te kha tlam a tlin ko bu hin chim ta ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Zapi Bawipa hmai ah kun ṭi hna usih. Hallelujah! A kan daw biktu kan Pathian, na min thiang thangṭha le hlor in um zungzal ko seh. Kum 2019 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak zongah kannih Khrihfabu innchungkhar kip tein lunglawm thanuam le dam le lawm tein na min thangṭhatnak caan ah i tel khawhnak caan zong na kan serpiak caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭha ko seh. Vawlei taksa in na rak tlon len lio ah khan cun Bawipa sui, mura zihmui, frankincense zihmui tiah an rak put i Bawipa na sinah thangṭhatnak an rak langhter. Nihin ah kan taksa in cun kan in hmu ti lo nain Bawipa Jesuh cu keimah ka taksa le ka thinlung ka thlarau vialte khamh awkah vawlei cung i a rak chuah camtuak ni le caan a si tiah kannih vialte zong nih lunglawmhnak kan ngei ve i cu lunglawmhnak kan ngeihmi chaw le va tlawmpal te cu atu hi na hmaika ah chuahpi awkah kan i tim cang. Kan chuahpimi chaw le va siseh, kan nunnak le kan sining vialte hi nangmah sunparnak ca lawngte si dih ko hna seh tiin lawmhnak he khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Leimi vialte na i lawm u, a ngiami na i hlau cang tuah u. Profet hna nih an rak chim chungmi bia a tling cang. Judah ram Bethlehem lungrawn khua, nauta bik tlurut rep lo dang ah, mi khamtu bawm Bawipa chuak cang, lunglawm in thang. thangṭhat u si. Bawi Immanuel, Bawi Messiah cu a sang bik van ah thangṭhat siseh, a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng seh. Tuukhal mifim hna nih lawm in an thangṭhatmi van Bawi Fapa cu nihin kan caah chuak cang e, thangṭhat u cungnung bik Bawi. Fimnak hruaitu arfi ceu aw, kan hruai ṭheo law Bethlehem khua ah, kan sa thinlung thlarau dam lomi kan dam nakhnga. Ngaihchia lungkuaimi hna hnemtu le zamtermi hna ṭhawnnak pe khotu Bethlehem parami kip hna nuamhnak par he kan leng law. Bawi Immanuel, Bawi Messiah cu a sang bik van ah thangṭhat siseh, a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng seh. Tuukhal mifim hna nih lawm in an thangṭhatmi van Bawi Fapa cu nihin kan caah chuak cang e, thangṭhat u cungnung bik Bawi. Chuahlei mifim pathumnak cu Mate Jesuh an biak hnu ahcun Herod ram lei kir ti lo in lam dang in an kir. Naute chualam par kar kan hnu cun thihnak ṭihnung bang bawi siangpahrang sualnak Herod ram lei zaw ṭhial in nunnak lam zul ve kan herh. Bawi Immanuel, Bawi Messiah cu a sang bik van ah thangṭhat siseh, a dawtmi hna umnak vawlei ah remnak leng seh. Tuukhal mifim hna nih lawm in an thangṭhatmi van Bawi Fapa cu nihin kan caah chuak cang e, thangṭhat u cungnung bik Bawi. Chuahlei mifim pathumnak cu naute Jesuh an biak hnu ahcun Herod ram lei kir ti lo in lam dang in an kir. Naute chuahlawm nawn dang kan hnu cun thihnak ṭihnung mang bawi siangpahrang sualnak Herod ram lei cu ṭhial in nunnak lam zul ve kan herh. Bawi Immanuel, Bawi Messiah cu a sang bik van ah thangṭhat siseh, a dawtmi na umnak vawlei ah remnak leng seh. Tuukhal mifim hna nih lawm in an thangṭhatmi van Bawi Fapa cu nihin kan caah chuak cang e, thangṭhat u cungnung bik Bawi. Bawi Immanuel, Bawi Messiah cu a sang bik van ah thangṭhat siseh, a dawtmi na umnak vawlei ah remnak leng seh. Tuukhal mifim hna nih lawm in an thangṭhatmi van Bawi Fapa cu nihin kan caah chuak cang e, thangṭhat u cungnung bik Bawi. Lunglawm biachim caan ka. ka hmuh caah kai lawm. Lunglawmnak biachim zong a um theng lai te zong ka ruat lo i nihin ah minung hi vialte Bawipa thangṭhatnak hmun i a rami a kan dawtu kan Bawipa mithmai zoh in a ra chuak i kanmah chungkhar zong a kan daw dihtu hna kan hmuh hna tikah nan cungah kai lawm tuk i a dawt zong kan dawt khun hna ti kha hmasa von chim tak ka duh. I saupi chim ka duh nain ka chim si ahcun nihin chun ni tla hi rawl ei loin ngaih a hau ngai i tawi te lawng ka von chim lai. I a tawite chim ka duhmi ah hin tlawmpal te ka tuanbia Buhlun Khrihfabu hlun i Baptist hlun i kan um lio ah hin kum 25 chung Pathian rian kan rak ṭuan i cu kan ṭuannak ahcun a hramthawk ah kum 25 chung hi kaa kip ah kan i ṭhial i cu kan i ṭhialnak ahcun ka fale hna hi phanat zong an ngei lo angki zong hi an paw tiang lawnglawng hruk awk te le cun an biar an hni zong hi an phei hup men te hi kan rak zalh piak khawhmi hna an rak si. Cu dirhmun cun in kan hong um i Bawipa nih lam a kan hruai lengmang i nihin ni khua ka von ruahmi kan sakmi hla kha cenghngia le cenghngia nih kuan ngei vate nih thingluai nim tangah bu an i ngei sihmanhsehlaw Hallelujah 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 Bawipa cu hrinnak hmun hmanh a ngei lo kei ka sifah le inn lo le lo lo ka ummi cu ka nu nih a rak ka hrin ah ani chia cung te ah ka rak chuak kho. Sihmanhsehlaw Bawipa cu keimah misual pa ruangah hin hrinnak hmun a ngei lo. Ka si a fak ka ti zongah hin Bawipa nih a tuarmi nakin cun kei cu ka tuar lo deuh. Ka har ka ti zongah Bawipa nih a harnak nakin kei cu ka rak fawi deuh. Kum 25 kan hung phak tikah kan lahkhah thongli an rak kan pek i cu lio ah cun Khrihfabu dang zumhnak ruangah kan hung dir ve caah Khrihfabu kan hung dir i cu kan dir ahcun kum nih chung thong 16 in rian ka rak ṭuan ve. Khrihfabu thar kan si bantukin khual kan tlawng i cycle a rak chuahka te si caah cycle in an rak kan phorh tawn i cycle luchin hmanh kai cawk khawh lo i kum lio ah ka cawk piak ve u ka rak ti hna i chimhrinnak ah nanmah zong nih ta nan i cawk pah ve tiah an rak ka ti i aw si ngai tiah ka ti cawknak ngei ning lo cu ka rak i cawk ve ko hnga. Cu bu cun in kan hong kal lengmang nihin ah hin hi dirhmun i kan phan te lai ti zong ka mang in ka ruat ka ruat bal lo i a muh man zong ka man bal lo. Tette ka von khan a si ahcun USA ka va kal lai ti zong hi ka ruah balmi zong a si lo. Ka fapa Ral Lian Kham nih an pastor pa he an Khrihfabu chungin an rak ka sawm ve i a thli tein ka vong kal lai i visa ka vong phit lai ka sung lai i thli tein ka hong kir lai tiah kai timi ka vong kal i rualo pin Bawipa nih rian a ṭuan i ka va lanh hi a rak si. Cu ka lanh zong ah cun zeipi pa tuah awk ka ngei lo i ka fapa nih a ka timi cu ka pa thlaruk khoi na maw rak ti lai ci thla thum hmanh na um cawk lai lo rian nin ṭuan tak dih lai i nangmah lawng na khaw na cal ah na kut hi ti hin na chia lai i umhar in na um lai cu tiah a rak ka ti. E ka phak ve khawh si ahcun a si zong ta si te ko lai ka ti. Ka va phan i ka phak le cangka te hin in amah sin hmanh ah riak loin ka ra kir tiang hi zan zan thum lawnglawng a sinah ka riak. Ka khuaruahharmi Bawipa dawtnak cu nihin ni hi dirhmun Christmas kan tuahnak ah hin thlacampiak awk i ka duhmi von pial hnawh ka duhmi cu zeidah si tiah cun a ka thei bal lomi a ka hngal bal lomi a hmuh zong ka hmuh bal lomi ka hngalh bal lomi hna hi an ra i ka kut an rak ka tlaih i lakphak ti dinnak te ah kan in pek ve tiah an ti. Kan Pathian min lian ngan chin ko seh. Ka khuaruahhar taktak. Cuticun in Pathian nih hin amah le amah ai phuang i nihin ah hin keimah mihring sinak in ka innchungkhar sinak in ka fanu ka fapa hna le ka tu ka fa hna he nan hmaika Bawipa he Bawipa he Bawipa sin i lunglawmhnak chimṭi ding ah hin ti khawhnak thazaang pakhat hmanh kan ngei lo. Nihin i Christmas an tuahpiaktu hna hi Reverend S. Van Nawl te chungkhar kan si lo. Jesuh kan Bawipa a si. Cucaah cun nan cungah kai lawm tuk i Bawipa cung i kai lawmhnak hi nanmah sin zongah langhter ka hun duhmi si. Cu tluk in a ka dawmi hna vialte caah siseh, ka fanu ka fapa ka tu ka fa ca tu ahcun hika ummi nih hin thlacam awk nan ngeih lai ti cu ka ruat i chim lo ka um thiam lomi cu khika ka va tlawnnak i pumpak hin cun ka chim cawk hna lai lo caah anmah bing cio tein dawtnak Pathian ṭihzahnak he ka cung rian a ṭuantu minung hna caah hin thluachuah le lawmhbia ka chimpiak ko law ti kha a donghnak bik ah chim ka duh. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kai lawm tuk. Tate thla kan cam hna lai. Hallelujah, kan bia kan Pathian Bawipa na min kan in thangthat. Nihin ni ah Christmas tiah kannih nih kan conglawmhmi hi maw Pathian minung ah nai cang i nu chung in rak chuah ni khi a si. Cucu vawlei i thawngṭha a rak phak ni cu a si. Zeitintiah tuukhal hna nih Bawipa vanmi hna nih tuukhal hna sinah na chuahnak kong an rak chim lioah nan sin i kan ratnak cu thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai tiah an rak ti bantukin maw Bawipa thawngṭha cu vancung in vawlei ah na run phorh i cu thawngṭha nih cun minung vialte hi nunnak a kan pek i ruahchannak a kan pek i thazaang a kan pek. Cu na bia thawngṭha cun hika a rami vialte hi nan kan pumh khawmhmi kan si i cu thawngṭha ruah cun nihin ni ah sunglawi taktak in na min kan in thangṭhat hi a si. Bawipa na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cu lunglawmhnak cu Bawipa nihin ni ah Reverend Van Nawl te chungkhar hna nih Bawipa an run langhter le Bawipa sahring thi luan in na sinah lunglawmh raithawi thlacamnak an tuah i hika Khrihfabu vialte he hmunkhat te ah hi bantuk caan sunglawi Bawipa nan run kan serpiakmi hi a si ti kan hngalh caah kan lung a lawm tuk hringhran. Bawipa Reverend Van Nawl le a chungkhar khar an nunnak an khuasaknak kan zoh tikah hin a hlei khun in na cungah hin kan i lawm tuk hringhran i Bawipa hika i na fapa zong na rian thiang a ṭuannak ah Bawipa mualpho le tlukrilnak zeihmanh um lo tein sunglawi taktak in upatnak he pension tiang lam a hruaitu nangmah na si ti kan hngalh caah kan lung aa lawm tuk hringhran. Ngandamnak le nunsaunak hi pe law Bawipa vawlei in nun na hlanh chung paoh paoh hi na bia he ṭhen lo te hin Bawipa a nunnak hi nangmah nih lam hruai law a herhnak hmun zongah na thawngṭha a phuang khomi fapa a rung si khawh nakhnga sunglawi chin le hninghno chin lengmang in Bawipa a nunnak hi nangmah tu nih run hmang ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa a hlei khun in kan lung aa lawmh khunnak cu a chim cang bantukin lamhlapi i US ram i khual a tlawnnak zongah lam na va hruai i sunglawi taktak in a nunnak hi na va hman i Bawipa dawtu tampi le Bawipa zawnruattu tampi US ram i a va hmuh hna tikah a lung ai lawm tuk hringhran i Bawipa na sinah tette a khan bantukin hika rami kan nih kan zate zong nih hin Bawipa kan lung kan lawmhpi ve. Ngandam ten lam na rak hruai i a tlun kalnak ah Bawipa hmualphonak zeihmanh um lo tein ei citmi motorka siseh vanlawng siseh nangmah nih na kilven piak i Khrihfabu le innchungkhar sin a dam tein a hruai ṭhantu nangmah na si ti kan hngalh cah na min kan in thangṭhat. Bawipa nupi le a fale vialte zong a rianṭuannak ah bawmtu ṭha an si ti hi kan hmuh tikah na sinah lunglawm lo chim lo in kan um kho lo. Bawipa an zate nunnak ah nang he rian i phuang zungzal law na dawtnak na biatak hi run theihter hna law nangmah a lung ai lawm zungzalmi innchungkhar kha rung si ko hna seh. Vawlei ah hin ngandam te le ṭhawng tein chantlung te nunnak hi run pe hna law vawlei i nun na hlanh hna chung paohpaoh hi ahohmanh zawfak in an um sualnak hnga lo damnak Pathian na sinak hrimhrim kha run langhter ko te na sinah thla kan cam. Bawipa hika Reverend Van Nawl le innchungnu zong an hung tar tikah zeitik hmanh ah an kah hin rawl tuh hau in an um sualnak hnga lo. Zeitik hmanh ah zun ek fim hau zong in an umnak hnga lo. Nun na lanh hna chung paohpaoh hi anmah tein an nunnak he ai kilveng khomi fanu fapa run siter hna law Bawipa cuti te cun nangmah tu nih ngandamnak le ṭhawnnak he run pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. US lei i ummi Bawipa an fapa a nunnak zongah nangmah nih lam hruai law rian a ṭuannak ah hlawhtlinnak pe ko sawh. Zeitik hmanh ah rian a ṭuannak i palh sualnak um lo tein sunglawi taktak le hlawhtling taktak in rian a ṭuan khawhnak hnga le Bawipa na fapa thawng zong in Bawipa an company le an boss te zong nih thluachuah za an hmuh khawhnak hnga na fapa ralkham nunnak hrimhrim thluachuah za a petu Bawipa nangmah va si ko tiah na sinah thla kan cam. Atu le le fale vialte thluachuah za he Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna. Lunglawmnak an langhtermi tirawl laksawng vialte zong kan an kan hrawm te kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, hika a rami thluachuah vialte hi na fale innchungkhar cungah a thal in tlung ko seh. Kannih nih hi Bawipa an langhtermi Bawipa ti le rawl vialte hi kan din kan ei tikah lalchuahnak he an kan din ettertu Bawipa nangmah rung si ko. Kan lung aa lawm tuk hringhran na fale chungkhar vialte na sunparnak caah si ko seh. Na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Bawipa caan ṭha sunglawi na kan pek caan na min thangṭha ko seh. Tuzan zanlei sang ah Khrihfabu vialte rawlhrawmnak caan ṭha zong na kan pek caan na min thangṭha ko seh. Chungkhar hna cung zong na thluachuahnak tlung ko seh. Lunglawm tein kan ei kan ding ṭi lai kan Pa kan Pathian. Solo palal hai sing kan rak ngai na salai. Tu bantukin hi bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hla ka sa dingmi cu Christmas hla si loin amah Pathian thangṭhatnak hla tu rak si deuh lai. Hmaihngalpi tlak timi hla si lai. Bawipa dawtnak kong ka ruah ah thangṭhat lo awk ṭha lo. Ka sual vialte a ka ngaihthiam, ka zawtnak a damter. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat, maw ka sining vialte. Chun le zan in sertu Bawipa a min thiang cu thangṭhat. Bawipa lo cun vawlei ah hin thangṭhat ding kan ngei lo. Vawlei thil ah hmaihngalpi tla zeihmanh ngei lo hmanh nih ka chung i a nungmi thlarau lawng hi hmaihngalpi tla. Ka nun lam hruai tu thiang thlarau zungzal ka thangṭhat lai. Vawlei ah hi harnak tuar in vansang hram nan um maw? Zawtfah ruangah lungretheih in lungdongmi nan um maw? Na nunnak kha Bawipa pe law amah cu thangṭhat tuah. Bawipa thangṭhat hi a ṭha bik na ngam lawmhnak a si. Bawipa lo cu vawlei ah hin thangṭhat ding kan ngei lo. Vawlei thil ah hmaihngalpi tla zeihmanh ngei lo hmanh nih ka chung i a nungmi thlarau lawng hi hmaihngalpi tla. Kan nun lam hruai tu thiang thlarau zungzal ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat nun a ngeitu Paul le Silas ruat hmanh. Philippi thong inn chung zongah Bawipa an thangṭhat i hremnak cikcin le maw thong in mi zong nih a cah lo. Bawipa thangṭhat hi kan taksa thlarau damnak a si. Bawipa lo cun vawlei ah hin thangṭhat ding kan ngei lo. Vawlei thil ah hmaihngal pi tlak zeihmanh ngei lo hmanh nih ka chung i a nungmi thlarau lawng hi hmaihngal pi tlak kan nun lam hruai tu thiang thlarau zungzal ka thangṭhat lai. Bawipa lo cu vawlei ah hin thangṭhat ding kan ngei lo. Vawlei thil ah hmaihngal pi tlak zeihmanh ngei lo hmanh nih ka chung i a nungmi thlarau lawng hi hmaihngal pi tlak kan nun lam hruai tu thiang thlarau zungzal ka thangṭhat lai. Bawipa nih sunglawi ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. A bia in hla in a bia a kan theihter ṭhantu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nihin hi Christmas tiah kan ti i kan thlacamtu tete zong nan van telhmi cu Jesuh chuah cam tuak ti si. Asinain biafang a si ve caah caan saupi rak hmanmi si caah hman ve lo awk zong cu a ṭha lo i Jesuh chuah cam tuak ticun hman lengmang a si nain nan hngalh komi cu nihin hi Jesuh chuah ni a si lo ti kha nan philh lo dingah vun chim ka duh i Christmas December ni 25 hi Jesuh chuah ni a si hrimhrim lo. Asinain Jesuh chuah hei hngalh ṭhannak ah khin December ni 25 kha Khrihfami nih Jesuh kan ca chuahnak hngalh ṭhannak ca an hmanmi ni a si. Jesuh chuah ni hi Pathian nih a kan thuhpiakmi ni pakhat a si. Pathian nih a thuhmi paohpaoh hi kan phuah ve i a kan hmuhsakmi tu hi hmuh ai tim lomi kan sinak chungin pakhat ai telmi si. Kan Bible tu chungah kan hngalh lomi Pathian nih phuan a duh lomi a thuhkanhmi thil tampi an um i cu chungah ai telmi cu amah Jesuh mui hna hi a thuhmi si. Jesuh mui zei an lawh lawng ah kan hngal kho lo. Asinain Isaiah nih chim ning ahcun rawh tuk dawh mui dawh lo rethei taktak mui hmai na langhter i sinain Jesuh mui hmuh kan duh tuk caah Michael Angelo nih a suaimi kha kan i tar i Jesuh hmanthlak tiah ti a si. Rak thok ka te ahcun hei suai sawsawhmi khi si nain kum saupi a kal tikah cun ti sawsawhmi kha a tak ah a hung can caah minung tampi nih cun Jesuh hmanthlaknak ah kan i tar i a tangah pan u hna kan ṭhu i thla kan rak camnak hi ti sawsawh in ruahdamh paci saya nih Michael Angelo timi pa nih a suainak in a rami a si. A thu rihmi cu zeidah a si tiah cun atu kan ngeihmi Bible zong hi lamkaltu pawl nih an rak ṭialmi original kha Pathian nih a kan thuhpiak. A kan thuhpiak rihmi cu Jesuh chuah ni kha a thuh rih hoi. Zeicahtiah Jesuh chuah ni a thuh tiah cun Jesuh chuah ni a thuh lo si ahcun a ni kha Jesuh nakin an lawmhpi lai ti a phan caah khan a ni a thuh. Cu a ni a thuh ko na hmanh cun December thla kan i panh deuh ngaingai. Nu le va zong kan i daw deuh ṭhiamṭhiam i ka khuaruah a har ngaingai. Asinain nihin ni pumh kha Pathian nifate hi Pathian thangṭhat ni a si ko caah nihin ni hi Pathian thangṭhat ni ah kan hman ṭhan i cun chungkhar hna nih Christmas an kan donpiak ti si loin Christmas ah dawtnak zanriah an kan hrawmh ti kha biafang tete zong hi remh thluahmah kan van i zuam hna lai. Ho nih dah Christmas an kan tuahpiak ti anih nih Christmas an kan tuahpiak ti te hna hi biafang a hmaan lomi si. Christmas ah anih te innchungkhar kha nih dawtnak zanriah an kan hrawmh ti bantuk tete kha biafang tete an hin nu le pa nih biafang khan an care kei u nan sei lo ahcun khi zei hngal lo pawl nih khan an in cawn ṭhan hna lai. Thawng nan thanh tikah a si maw ti kha ṭha tein pulpit cung i phung bia na chim lai poah ah hin biafang a hmaanmi si maw ti kha na run philh lo ding ah khan biahmaisa vun chim ka duhmi si. Ei Tahchunhnak ah Moses ruak te hna Pathian nih a thuh. Moses ruak Pathian nih a thuhnak a ruang cu Israel mi hna nih Pathian ai ah khan Moses an biak lai ti kha a phan caah Moses ruak te hna Pathian nih a thuh kanh hna. Jesuh mui zong Pathian nih a kan thuh kanh. A chuah ni zong a kan thuh kanh. Bible ca original zong kha a kan thuh kanh. Cuticun Pathian nih thuhkanhmi tete hi a kan ngeih i a thuhkanhmi thil tete hi amah nih a kan chimh lo poah ah hin cun cucu si fawh hi ti kha nan vun theih tawn ding ah hin vun chim ka duhmi a si. Tuchun ah ka hin kan pa taktak simi Siavan nih tete khan tikah keimah zong ka lung ai lawm taktak. Keimah duh ahcun tuzing hna hi cu a dang zong nei chim ko hna selaw zan tu hi cu keimah nih inn ah hin chim ve ning ti kha ka duh ngaingai. An inn i caan ka hman lonak zong a sau. An inn thar sakmi zong a leng cun ka hmu nain an sak lio ahcun ka kal nain an sak dih khan ka kal lo. Tuzan hi cu keimah bak nih an inn ah hin chim ning ti hi ka duh ve hrimhrim mi si. Tuzing tu hi cu ka chim lo zong ah khan a poi lo ka ti nain tuzing he zan he caan nan rak ka hoih i a lawm zong kai lawm ngaingai. Zan kha tuan deuh ah ke ti pahra a hlei khat ah ke ti zan tim ka ihpa khan tuzing chim nga ding ka ruat i ka ih lai ah khan Bible ca ka rel i ka it ti sermon ka ruat i ka sermon ruahmi kha ka lungtling lo. Lungtling ṭhang khat kai hngiah le deilei pakhat le cheu si ka sermon kha ka lung a tling lo. Hi cawrawl einak kuang hei ti bantuk phun Mary phun ah khan a tang peng i ziah Jesuh a chuah cam tiah kan ti i Christmas ah hin Jesuh nih theihter a kan duhmi hi a tho cangmi Jesuh kha bawhte canter ṭhan lengmang hi maw a kan duhmi si hnga ti kha fakpiin zuamcawhnak kha ra i cawrawl einak kuang ti bantuk maw kan chim ṭhan lai si lo si le khuasik zan ah tukhal hna tu an khal i ti cu maw si hoi lai ti kha zan ṭim ah cun ka ruat i ka sermon kha ka lung a tling lo i deilei pakhat ah ka hung tho i kan nu le bang cu ki ṭhan ah khan khoikha dah na si na thi maka i ma cu ka thin zong na ka phan thar dih tiah te ka tho i deilei pakhat le cheu khan ka ṭhu i khoi maw pathum hrawng tiang kha Bible carelnak ka ngei i cu i ka relmi cu zeidah ka rel tiah cun Messiah Salm timi Salm 22nak kha ka rel i cu zanṭim i ka relmi Pathian bia te cu tuzing tuchun ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Biakam thar ai kenmi tam deuh kan um lai caah zeiti awk ṭha hlah. Biakam hlun tu kha ruah lo piin tu chun ah hin chim ding kai timi Messiah Salm timi Salm 150 lakah hin Messiah Salm timi hi um i cucu Salm 22 a si. Salm na rel tik zongah Salm fung na ti lai lo, Salm number na ti lai lo, Salm 22 tiah na ti lai. Cucu vawleicung pumpi nih Bible an rel ning a si ti kha na vun philh lo ding ah ka duh i tuchun ah Salm 22 chungin Pathian bia chim ka duh i a dihlak kan rel ahcun a sau tuk caah rel loin tuzing ah hin Pathian bia nan sinah chim ka duh i a tlang i tar ka duhmi cu born to be cursed ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Born to be cursed ti cu chiatserh awkah a chuakmi ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Ni nih Jesuh kan ca chuak kan ti kan i lawmhpimi hi zeiti ruangah dah a nu nih a hren i minung ah ai run i can tiah cun thluachuah rel dingah le sunparnak co dingah le mi uk dingah le sunparnak mi sinin co dingah si loin mi vialte nih chiatserh awkah amah Pathian hrimhrim i chiatserh awkah chiatserh awkah vawlei ah a chuakmi a si ti hi born to be cursed chiatserh awkah a chuakmi ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Kan orhlei kut kan van hlir ta hna hmanh lai. A hnu na vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun kha a ka pek i amah biatu ah a ka ser. Thlarau Thiang kha a ka pek i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, Fapa ngeihchun na thlah i kan caah chiatserhnak a fak bikmi a tuar i a fak bikmi thihnak a in i cu a temhinnak le thihnak thawngin kannih chiatserh dingmi fanu le fapa vialte hi thluachuah vialte lakah sang cemmi thluachuah na rocotu fanu le fapa dirhmun ah kan dir caah kan lung ai lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Fapa ngeihchun na kan pek i nangmah bia tu ah na kan ser. Thlarau thianghlim na kan pek i cu thlarau cun nangmah kan in chawnh i kan in biak i tuchun zongah Bawipa kan caah vawlei in na chuah hnawhchan Bawipa na lungput le kan caah na temhinnak vialte chim ṭhannak caan ṭha na kan pek caah kan lung ai lawm tuk. Tuchun hrimhrim ah na dawtnak kan ruat ṭhan i tuchun hrimhrim ah hin kan in biak. Kan cah na tuahmi thil ṭha vialte ruangah kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kum khat chungah thla 12 um i cu thla 12 chung i Bawipa a ngaihchiat cem caan hi December thla si rua tiah ka ruah. December thla tluk hin Pathian hi a ngaihchia rua lo tiah ka ruah i thla 12 chung i Pathian a ngaihchiat bik cem caan hi December thla a si hrimhrim lai tiah ka ruah. Cu December thla hmanh ah cun atu Christmas caan kan timi ni 20 wancin hrawnghrang hi Pathian thlakhat chung vialte December thla chung i a ngaihchiat cem caan hi atu hrawng hi a si rua tiah ka ruah. A palh zong ka palh kho men. Cucu Bible ah a caang um lomi si. A palh zong ka palh kho men sinain keimah ti ka ruah lengmang ve tikah hin palhnak in palh lo dawh ka si. Zeicahtiah cun Jesuh chuah ni si tiah Christmas a si tiah vawleicung mi vialte nih nihin hi Bawipa thangṭhat ni ah Jesuh min in an hman nain Jesuh pakhat hmanh an ngeih hlei lomi zoh tikah hin serhsat vialte lakah serhsat cem cu Jesuh dawtnak co ṭung lo i Jesuh min in i lawmh hi a si lai tiah ka ruah caah thla 12 chung i Bawipa a ngaihchiat cem caan hi December thla a si i December thla chung i Bawipa a ngaihchiat cem caan hi Jesuh chuah ni kan timi 24, 25, 26 hrawnghrang hi a si rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun vawlei cung pumpi nih Christmas hi Jesuh kan caah chuak ti an ka cun Jesuh kan caah chuak, Jesuh kan ca chuak an ti an i nuamh ning hi phaisa in ei le din in zu le sa in puai phun in an kalpi tikah atu tan tluk i Pathian a ngaih an chiatter hi a um rua lo tiah ka ruah i zeicahtiah cun voi dang i puai an tuah cu Chin Myota nih i puai kan tuah cu Chin Myota nih kan ti puai kan va tuah zu kan va ding i sa kan va ei ko Christmas hi kan duhmi paoh kan tuah tu cu amah Jesuh min bak in kan tuah a si tikah hin a lung khi fak khun sehlaw khi ka lawhter. Jesuh chuahcam hi piangthar lo nih lawmh awk a ṭha rua tiah na ruat maw? Piangthar lo nih Jesuh chuahcam i thil ṭhaṭha kan i hruk i sathaw thaw kan ei hi Bawipa mithmuh ah zeitikhin dah si rua tiah na ruah? Sarsat vialte lakah sarsat fak cem a si ko hnga lo maw ti hi hal kan duhmi hna si. Tuchun ah biakinn a phan bal lomi nan si nain Christmas hi sathaw thaw nan ei i biakinn nan ra phak hi Pathian ca ai lawm rua tiah man na ruah maw? Pathian a ngaihchiattertu na si rua ti dah na ruah ti hi hal kan duhmi a si. Pathian hi a ni le caan le a zing ka caan a cu ni a kha ni theng i hei conglawmh phun i ai lawm phun ah khin man na ruah maw? A zungzal in thlarau i conglawmh ah hin dah ai lawm phun na si rua tiah na ruah? December ni 25 zing i thil thiang tete hruk nizan ti ni hrawng buai ngai phanat ṭha ṭha angke ṭha ṭha i hruk i daw ngai i pungsan la ngai rak rat i Bawipa ni dang i amah dawtnak hngal ṭung lo i Christmas i khat dut i pumh hna hi zeiti ah khin dah na ruah ve ning a si ti hi thazaang pek le ralrinnak pek kan duhmi hna a si. Hal kan duhmi hna cu Christmas hi a piangthar lomi nih conglawmh ah hin Bawipa ai lawm rua tiah na ruat maw? A phi cu Jesuh nih vawlei a chuah hnawhmi hi a chuah ni hi rak si seh law cun a chuah ni hna rak rak kan chim seh law cun a chuah ni bak hi ai tinhmi a chuah hnawhmi rak si seh law cun na pianthar lo zong a chuah ni Pathian na thangthat kha ai lawm ko hnga nain Jesuh vawlei a rung chuah hnawhmi hi a chuah ni caah a chuahmi si lo i tinhmi a ngei i cu ai tinhmi cu nangmah le keimah ca chiatsernak in ding kha si. Cu chiatsernak a innak thawngin nang kha chuah hmuh ding a si caah khamhnak na co ṭung lo ahcun chiatsernak a inmi hi sullam a ngeih lo caah nihin i nai lawmhmi hi Bawipa a lawmhtertu si loin a ngaihchiattertu hna na si ve sual maw ti hi biahram thawknak ah nan sinah chim ka duhmi si. Fiarti hi kan pu le khua kan rak chuahkehnak khua a si caah Fiarti ka kal paoh ah hin zeiti paoh khan bia ka chim i ka bia hi an tu an fa ka si caah khan zei bantuk ka chim zong ah hin an theihthiam. Voikhat cu Fiarti ah Christmas caah civui kan rak ngei mah cun thawngtha ka rak chimmi cu Fiarti ah hin inn nga bak nih Christmas an rak tuah. Inn nga nih Christmas an tuah i piangthar pakhat hmanh an rak um lo lio ka si. Inn nga bak nih Christmas an tuah ka timi hna cu Christmas tuah hi thah la dah man an rel hlan lio i khuangcawi le bawi tabawi phun ah khan man an rel piang pakhat hmanh piangthar ṭung loin zeidah Christmas hi inn nga liangluang nih nan tuah bawi bawi tabawi le khuangcawi ah man an rel tiah fak pin ka rak ti hna midang te si ahcun a bia fak tuk tiah phungchim lio zong ah khin dawh phun dengmang khi ka si hnga asinain an tu an fa ka si caah ka bia khan rak ngai i ngaih har ngai zong ah an rak ruah caan um ko. Pathian minung hna tuzing ah cu thil in biakam ka kaunak cu zeidah si tiah cun tuchun ah hika hmun ah kan rak rat i Jesuh kan caah chuak te nai lawmh tuk tikah hin a chuah hnawhmi hi na caah a si maw ti kha hal kan duh caah a si. Salm 22nak chungin Pathian bia tuchun ah hin panga tein vun chim ka duh i tuni cu hika kan pastor pa chairman tlaimi pa nih tette khan bantukin ngakchia he i cawhnuk ni si caah ngakchia pumh ni bantuk i kan ruahmi si caah tawi tein Pathian bia nan sinah chim ka duh i pakhatnak ah chim ka duhmi cu the cry of the Messiah ti hi chim ka duh i Messiah vawlei cung a rung chuah i a ṭah hnawhmi Messiah ṭahnak ti hi pakhatnak ah chim ka duh. Cu hlan ding ahcun Salm 22 hi tawitein vun langhter ta ka duhmi cu David siangpahrang pa nih a ṭialmi si. Jesuh a chuah hlan piin kum thong dengmang in Jesuh a chuah lainak kum thong dengmang kum za tampi lio in a rak ṭial chung cangmi si. Jesuh a thih te lainak le cross in khenh te lainak le a nganfahnak vialte kha a chuah hlan pin David nih hla in a rak hlawi cangmi si. David siangpahrang pa nih mah hla Salm 22 a rak sak lio ah hin Jesuh thihnak le thawhṭhan lainak kong ka sak ka chim ti hi amah hmanh nih a rak thei theng lai tiah ka ruat lo. Sinain thlarau biathli a si caah thlarau nih a pek ning paoh khan a rak chim i a chimmi kha ho ah dah tlin dih tiah cun Jesuh cross a thihnak ah khan a tak in a tling i Salm catialtu pa nih Salm 22 caang khatnak le caang hnihnak a chimmi cu ka pa ka pa zeicahdah na ka hlawt zeicahdah ka sin hin keimah bawmh awkah lamhla tuk ah na um ka hrumainak bia vialte hi na thei kho lo maw caang hnihnak ka Pathian ka Pathian sorry Salm pakhatnak ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt zeicahdah ka hrumainak theih dingah le keimah bawmh dingah hin lamhla tuk ah maw khua na sak maw ka Pathian chun he zan he ka au i ka ṭap i ka ṭahnak aw na ka theihpiak lo i dai tein na um ko tiah a ti. Salm caṭialtu pa nih Jesuh cross i an khenh lio i a ṭahnak kha a chuah hlan pin a chuah hlan pi kum thong dengmang in Salm caṭialtu pa David nih hin hla in a rak phuah cangmi a si. Cucaah tuchun i Jesuh kan caah chuak tiah kan conglawmhmi pa hi zeiti ah dah chungah te cun nangmah le keimah ca i chiatserh awkah hin vawlei ah a chuakmi a si. A si ahcun chiatserh ding a chuakmi fapa kan conglawmh a si si ahcun zeiti zong in dah kan conglawmh awk a si? Hi Jesuh vawlei cung a rung chungah hin thluachuah tampi hmu dingah maw a chuah maw? Siangpahrang ṭuan dingah maw a chuah maw? Bawi ṭuan dingah maw a chuah maw? Chiatserh dingah dah a chuah tiah cun chiatserh dingah a chuakmi a si caah a chuah ni hi zeiti zong in dah na kan conglawmh awk a si ti hi cu nih cun a langhter i Salm caṭialtu pa nih ka pa ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt ka hrumainak vialte aw hi na ka theihpiak lo maw ka ca hin lamhla tuk ah man a um keimah bawmh dingah lamhla tuk ah man a um tiah a chuah hlan pin hla a rak sakmi hi zeitik ah dah tlamtlin tiah cun cross an vun khenh taktak i a ti a ha le an chui an bengh cil an chak biazong le biaza an diriam tawk in bia phunphun in an vorh lio caan ah Jesuh nih a hrum thluahmah i a hun aumi cu cross cungin ka pa ka pa zeicahdah na ka kaltak zeicahdah na ka hlawt ka bawm tiah a aunak aw pa nih a theih te lai lo nak kha David siangpahrang pa nih hla in a rak hlawi chungmi a si ti hi Messiah i a ṭahhramnak pakhatnak ah chim ka duhmi si. Nihin ah Jesuh a chuak cang kan ti hla kan sak i kan i lawmhpimi kan lawmhpimi pa hi vawlei a rung chuah tikah chiatserh dingah vawlei ah a rung chuakmi si. Cu chiatserh ding a rung chuahnak a ruang cu chiatserh dingmi nangmah le keimah thluachuah kan rel i a dirhmun kan lak khawh nakhnga ding caah Fapa Jesuh tu hi chiatserhnak fak pin a tuar i cu a tuarnak cu Salm caṭialtu pa nih a chuah hlan pin tette a khan ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt ka aw le keimah bawmhnak ka aw le ka bawm te ka aunak bia ngai ding ah hin lamhla tuk ah maw khua na sak ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt tiah a ti. Jesuh hi zeicahdah cross cungah pa nih a hlawt tiah cun fih a nun tuk caah a si. Jesuh hi zeitik ah dah fih a nun cem tiah cun cross i an thlai lio ah hin fih a nung tuk. Zeicahdah fapa hi fih a nun tuk tiah cun misual vialte ai a kan awh caah. Pa nih hin Jesuh hi fapa hmuh in a hmu lo i lainawng hmuh in mifir hmuh in miṭhalo hmuh in a hmuh caah pa hrimhrim nih hin hnu a chittaknak a ruang a si. Pa nih Jesuh hnu a chit caah nangmah le keimah hnu chit dingmi a kan conak a ruang a si. Hallelujah. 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 Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hi tluk fihnungmi Bawipa nih a rocotu i a ka conak a ruang cu fapa sunglawi sualnak a ngei lomi pa kha keimah dirhmun ah a dirter caah ka dirhmun kha cross cungah a ka lakpiak i pa mithmuh ah hin Jesuh hi fihnung tukmi dirhmun ah a dirter caah kei hi cohlan ka sinak a ruang a si. Nihin i fanu le fapa dirhmun in na dir khawh nakhnga ding caah fapa Jesuh hi hlawt a tong i chiatserh a ton caah nang le keimah chiatserh dingmi tu hi thluachuah a comi rocotu dirhmun ah kan dirnak a ruang a si. Voikhat cu ai thatmi vanawl ah kan va kal i mithattu pa chungkhar lei in va rem dingah an kan sawm i kan va kal i an innchung kan luh ah hin kei cu cu mi thahnak ah cun a cian petu zong ka si lo cu mi thahnak ah cun idea chuahtu zong ka si lo sinain mi thattu hna aiawh khan thahmi hna innchungkhar kha nawl dingah ka va kal caah an rak ka hmuh bak ah hin an fapa thattu hmuh bak in an ka hmuh. Ṭhutnak zong an kan pe lo. Kanmah tein ṭhutnak kan i dai. Ṭhutnak ah kan ṭhu. Kan lu hi kan khuk le kan khuk kar ah kan tenh. Kan kar karlak ah kan khuk kan tenh. Ahohmanh kan i zoh lo. Lainawng thisen chuah kong i i nawl cu a mak taktak si. Kan khuk le kan khuk kar ah kan lu kan tenh i kan biachim hi a ding taktak ding taktak in kan chim nain kan bia mumu khat hmanh zel awng in a lan lo. Phungchim ah takhan mi bia hi hei ngai kho lo va ṭha taktak nga Kan bia cun ngeih zei bia khat ai palh lai tiah kei cu bialam kal ka si. Hung dir i Jesuh nih a kan ngaihthiam bantukin kannih zong tuzan ah hin kan ngaithiam ve u. Nan fapa a thihnak kongah kikawng kan i put lo, natum thi zong kan i put lo, vokthau thi zong kan i put ngam lo. Zeicahtiah cun nan thi hi a fah tuk caah sapi kan i put ngam lonak a ruang a si. Natum kan i put lonak a ruang cu nan thi a fak tuk i Jesuh thisen kan i put ka ti. An lamkaltu pa hung dir i Sia cung tuzan hi mino lam ah na rat cawnpiak ah dah na rat a ka ti. Ka hung dir ṭhan i Pathian minung hna cawnpiak ah ka ra hrimhrim lo. Kan cawnpiak bak hna lo. Sinain nan thi a fah tuk caah natum thi in nan fapa lu hi kan kan ngam bak lo caah natum thi kan i put ngam lo. Vokthau thi zong kan i put ngam lo. Sapi thi zong kan i put ngam lo. Fapa Jesuh thisen kan i put i Fapa Jesuh thisen bak lawnglawng in nan inn chungah kan ra kai kan ti. Tuzan hi cawnpiak ah nan ra kan duh lo an kan ti. An kan ṭhawl ṭhan. Zan thum tiang kan i nolh. Pathian minung hna vun ṭawh tak ka duhmi cu cu a pammi hna innchungkhar khar ah lainawng mi hna innchungkhar khan ka va luh tikah keimah cu lainawng mi cu ka si lo nain a cian petu zong ka si lo nain lainawng aiawh in lamkaltu ka si caah khan inn ngeitu nih an rak ka zoh tikah lainawng hmuh bak in an ka hmuh. Pathian minung hna Jesuh cross an khenh lio ah hin pa nih mifir hmuh bakin fapa kha a hmuh, mi hrokhrol hmuh bakin a hmuh. Amah cu hrokhrol lo, sualnak a ngei lo nain misual vialte sualnak kha a phorh dih caah a si. Hallelujah! Kan sualnak vialte kha a phorh dih caah pa nih a zoh tikah hin duh a nung lo tuk i a hlawt i cu a hlawtnak cu fa nih khan a theih caah ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt tiah a hrumnak a ruang a si ti hi the cry of the Messiah ti hi tuzing tuchun ah hin a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cang thumnak na rel a si si ahcun cu tlukin Pathian nih a pa nih hnu a chittak lio caan ah Salm catialtu pa nih Jesuh thinlung a vun langhtermi cu sihmanhsehlaw cu tluk i ka hrum ka ai len lio ah hin rak ka ngai in keimah bawmh dingah lam hlapi ah um in ka bawm hlah hmanh law nang cu a thiangmi a dingmi Pathian na si ee ti a pahnihnak ka chim ka duhmi cu the faithfulness of the Messiah Messiah zumh-awk tlak bak i umnak hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si Messiah cu pa nih nganfak takin a tuarter lio ah ka bawm ka ṭanpi tiah a hrum a ai i pa nih hnut a chittak lio zongah hin ziah hnu na ka chittak ziah na ka bawmh lo tiah pa kha lungvah sual a phaw lo i pa nih a bawmh lo lio caan ah Messiah nih a hngalhmi cu nang cu ka hrumnak le ka ainak aw na ka hngalh lo zongah a ding bakmi Pathian ka Pathian ṭhiamṭhiam na si tiah ti pa nih a hrum ai lio i ti a pek lo zongah rawl a pek lo zongah ngandam deuhnak intuar khawhnak ṭhawnnak a pek lo zongah a ngan a fah bu bak khan nang cu ka Pathian na si a ti tesa a ngei ṭhiamṭhiam Pathian minung hna Messiah hi zeitluk i nangmah le keimah ca chiatserh a ton i a ngan a fa i an beng i an chui an lam zongah hin zeitik hmanh ah tesa na caah a pho bak lomi si Pathian nih zeitluk nganfahnak a tuarter zongah nang cu ka Pathian na si a dingmi Pathian na si nganfahnak na ka tuarter tikah hin na ding ṭhiamṭhiam ko a ti a pa hi sual phawt zeitik hmanh ah ai tim lo ti hi Messiah zumhtlak a sinak hi vun langhter ka duhmi a si. Cu David siangpahrang pa nih cun Messiah lungput in a vun tete a khanmi cu kan pa kan pa le paw nih khan an rak in bochan i na rak luatter hna na sinah an rak hrum ai luatnak na pek hna an in bochan tikah an ning na zahter hna lo kan pa le Israel pawl kha cu ramcar chungah khan na rak kalvenpi ko hna na kilven hna na huhphenh hna sihmanhsehlaw kei tu cu rungrul ka si kei tu cu minung he zong kai lo lo i cang ruknak ah kei tu cu mi lakah thangchiat in ka um i mi vialte nih an ka hlawt i a ka hmumi paoh nih khan cawhcawng ah an ka ser i cuticun an kaa cil an ka chak i an lu an ka thin hnawh i Jehovah Pathian cu ai bochan ṭung i Jehovah Pathian nih bawm kun ngat seh tiah cross an ka thlai lio ah ka tang in an ka cawh de an ka zomh te e ti sihmanhsehlaw nang cu ka Pathian na si ṭhiamṭhiam ka chuah le cangka ten vawlei cung ka rung chuahmi hi cu chiatser dingah thlahmi ka si caah zei bantuk nganfahnak na ka inter zongah hin nang cu na ding i ka Pathian na si ṭhiamṭhiam e ti hallelujah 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 Jesuh hi zeitluk i a ngan a fah zongah hin Pathian nih rian a khinhmi cungah zumh awk tlak tein um i tesa a phoh lo. Pathian minung hna nang ta Messiah Jesuh hnuzul a khamhnak a comi na si ahhin Jesuh tlukin zeitlukin dah Jesuh na ca tesa a phoh lo bantukin nang ta zeitlukin dah tesa na ngeih ve ti hi na sinah chim ka duhmi si. Atu ah hin hmailei kong ka cuan i kai chim palh lai ti cu ka zum lo nain nihin i hmailei ka cuan i ka ruahmi cu atu hin Pathian nih hin pulpit ka ṭhial piak selaw phungchimnak caan hei ka onh ti hlah selaw cun dam lo zong khin va um ning law cun atu nak hin a har zong hi va har chin thluahmah ko ning law ka zai lai tiah ka ruat bak lo. Zai lo ding bak khi atu te hin ka lungput si. Sinain na ruah men lai mi cu na ton taktak rih lo ca si ti zong cu na minung sinak in na ka leh men ko lai nain tuchun i ka lungput bak hi Bawipa cu hlan i ka ca zumh awk tlak na sinak hi ka ca a za tuk cang i na fel tuk cang i thluachuah na ka pekmi hi a tam tuk cang caah hi hnu hmailei hin chuk na ka zuanter zongah hin a zai ngam ding bak ka si lai lo ti hi atu i ka lungput cu si. A zeiti maw ka takpum i tlin lonak dam lonak a va um te zongah hin Pathian cungah hin a vui vai ngam ding bak ka si lai lo ti hi Pathian felnak kong ka ruah tikah hmailei ka cuanh tikah hin Pathian sinah ka thinlung put cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zumhtlak timi le zumh awk tlak lo, zumh awk tlakmi le zumh awk tlak lo ti cu mi zeidah an si tiah cun zumh awk a tlak lomi cu na dawt chung paoh an dawt ve lai i na dawt khawh ti lo hnu i na ca i tesa a ngei lomi khi zumh awk a tlak bak lomi cu an si. Tahchunhnak ka chim si ahcun na nupi cu na dam lio i na cawm khawh lio chung paoh cu an dawt i na dam te lo tik i an dawt ve te lo si cun cu na nupi cu zumh awk a tlak bak lomi nupi si. Sihmanhsehlaw zumh awk a tlakmi cu na dam lio ah na dawtmi na nupi kha na dam te lo tik zong i an dawt peng a si si ahcun cu nupi cu zumh awk a tlak bakmi nupi cu si. Cucaah Pathian nih hi vialte a kan dawt cang hnu ah hin zeiti zong khin Pathian nih retheih thabatnak chungah kal kan sianh hmanhsehlaw a zai ngam ding kan si maw ti hi tuchun ah hin thazaang pek kan duh hna i Pa Pathian nih Jesuh cu mi nih cawhdehnak cawcawng cawh awkah le harsatnak a phunphun na tuar zongah hin Jesuh pakhat hmanh a zai lo i ka pa nang cu na thiang i ka Pathian na si ṭhiamṭhiam ka Pathian na si na khuakhannak hi soi awk um lo tiah ti vailam thing cung i Jesuh a hrum ai len lio ah hin Pa Pathian mawhchiatnak kaa khat hmanh a chim lo ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin i a chuah kan conglawmhmi Jesuh hi na khamhnak a lim khawh nakhnga ding caah zumh awk tlak tein nganfahnak a tuartu Messiah a si ti hi a pahnihnak ah the faithfulness of the Messiah Messiah zumhtlak a sinak hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Zumhtlak si hi kei zong ka uar tuk ve i zumhtlak kong ka chim fate ka thinlung chungah a chuak pengmi cu ralkap nih an tlaihmi tapung pa kong kan chimh tawn hna rua tiah ka ruah i kan khuapa nih tete khanmi cu tapung pa kan tlaih i meiphu kan tuah ti kan pawng ah kan chiah ti cu tapung pa cu nam kan lak i a bantit kan hleh ti bantit kan hleh fithul in kan sawh i mei ah kan vun em i a hmai bak ah khan a bantit kha zu he kan i meh ti kha na hawi le kong na chim lo a si si ahcun na tit vialte kan in thual dih lai i zu he kan in meh lai tiah kan ti Ṭihnak mui pakhat zong a keng lo a chem te kan van hal i cu kan ti lio ahcun a cil kha a ka chungah khan a pumh a pumh a pumh a pumh i bia haltu pa kha a hmai khat ten pui chak cu pa cu ka uar taktak si a hawile pawl kong i tasa phohnak cha cun a tit vialte an thual dih tiang ah hin tasa ngei tein a um. Kan nih Laimi cu sel an vun kan ai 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 sorry sorry ka chim ko lai cu ka chim ko lai kan ti hnga i voi sarih kan chim cang hnga. Tasa ngei cu ka um taktak si. Zeitluk in dah na Pathian zeitluk in dah Messiah an khamhtu pa ca hin tesa na ngeih ve. Anih zong nangmah khamhnak hnga ding ca hin tesa ngei taktak in pa nih a sianh sung a sianh chung paoh kha harnak a ing i mi nih cawhdehnak le zomhtaihnak a tuar lio caan zongah hin Pathian nih a zomh a phun zeih bak lo i zumh awk tlak tein khamhnak kong a lim lio caan ah nang a hnuzul hi ta zeitluk in dah zumh awk na tlak ve ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak i chim ka duhmi cu Salm 22 caang 12nak ah cu David siangpahrang pa nih Messiah aiawh in a ral a chimmi cu ka ral nih hin ka pawngah an ka kulh i ka ral cun ṭhawn tuk caah Bashan cawtum bantuk an si ee ti. Bashan timi cu hmun pakhat a si. Ram a ṭhat tuknak ram a si. Cawtum vialte lak i cawtum ngan bikbik, cawtum ṭha an chuahnak hi Bashan nelrawn a si. Ka ral hi Bashan nelrawn i cawtum ṭhaṭha bantuk an si. An ṭhawng tuk i cu a ṭhawng tukmi cawtum nih cun an ka kulh i nganfak taktak in ka um. Caang hleilinak ah cutin cawtum Bashan bantuk Bashan ram i cawtum bantuk nih an ka kulh caah ka nunnak hi tutoih in toih ka si i ka hlia le ka caang vialte hi an i zam dih i ka thinlung hi mei bang a ti dih ee ti. Ka tha le ka zaang vialte hi an ti dih cikcek i ka lei hi ka dang a car i ka baat tuknak ah ka dang ah ai benh. Cutluk cun thihnak hor chungah hin ka kal i ka ral in ka kulh caang hleilinak ah ka ral hna cu Bashan cawtum bantuk lawng si loin uico bantuk an si. Uico bantuk a simi ṭhatlonak a khatmi mi pawl nih hin an ka kulh i ka hnak fein an ka chunh i ka kut an ka khenh i ka ke thir in an ka khenh. Ka thil kha zapi lakah an i phaw i cuticun camcawhfung an hlonh i ka thilpuan vialte hi an i phaw ee a ti i David siangpahrang pa nih Jesuh i a ral hna vialte kha Jesuh aiawh in a langhter i a pathumnak ah chim ka duhmi cu the enemies of the Messiah Messiah ral pawl hi Salm catialtu pa nih zei he dah chunh hna tiah cun Bashan ram i cawtum sukhrangmi le uico le misual he a tahchunh hna i cu Bashan i ummi cawtum ṭhaṭha nih cawtum sukhrang nih an ka kulh i uico hrang pawl nih an ka kulh i ka hnak an ka chunh i ka kut le ka ke an ka khenh i ka thil ka ri vialte hi camcawh fung in an i phaw tiah David siangpahrang pa nih Jesuh nih a intuarnak le a ral vialte nih a cung an tuahmi vialte kha a chuah hlan pin kum thong a si lio caan in a rak phuan chung cangmi cathiang a si. Ni nih kan conglawmhmi Jesuh hi vawlei ah zeiti ruah dah chuah ti cun ral hna lak i thlak dingah le ral hna nih duh paoh i tuah dingah a chuak i cu ral hna vialte kut chungin teminnak a tuar i a donghnak a teinak a hmuhnak cu nangmah le keimah nih teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah a si. Kan hnulei Manle ka kal ah voikhat te hlen ka tong bal i Rangoon in ka hung phan i keimah hi cutluk i ai ralring phun zongah khin ka ruat lo i mi cu thlachiat an ruat ko ti phun khin ka ruat i nan voikhat cu mi ban lo kut ah ka phan ve i nan fak tuk cun an ka ti lo nain ka kei ka vung phan i pader te nih khan sia keimah nih kan phorh lai a ka ti e ka ti a vun ka phorh i tlawmpal ai vun cit khan lamṭim ah ka zun chuak tiah a ti. Ka kei in kan vun kal tlawmpal mi um lonak zawn khin cycle cu dir i keimah nak i a ka phortu pa nak a tong deuh mi pangan deuh nih cycle a chan. Are cu ka kei cun thong thum in kan i ceih. Kei hi thil et ka ṭhawng ngai i thong ngan timi zong ka van et van et i si khawh chung in et mi ka si thong thum in kan i et. Thong thum cu vun ka phor i kei tlawmpal vun ka chuahpi khan pader te cu ka zun chuak te lam chak ah pial i pangan pi vun au pangan pi nih a ka pherh. Ah, tha ko cu ta ka ti pangan pi nih cun dei lo pali hrawng a vun ka pherh i kaih vialte lak ka hmuh bal lomi Mandalay kaih kaih ṭhalo nu an zuarnak kaih Manshu phakan lei kalnak kaih ah khan a ka chiah. Ka vung phak bak khan palei nga nin ka don. Ah, palei nga nin ka don i Zuri lawng te palei nga nen ka dan i atu i a chimmi kha ka mitthlam ah cuang ai. An vun kul i thongthum ka pek hna i thongthum cu zei dah kan i tuah lai ti si. Oh ziah tuah lo cu ka i ka rat ah khan thongthum in pei kan i ceih cu ti. Thongthum zeihmanh ah kan i tuah lai lo ti si. Hika ka kaih si lo ka ti hna khoika dah na kaih si tiah phorh ding ah hin panga hrawng nih khan in ka cuh cang. Khua dei lo. Hika ka kaih si lo ka ti. Na kaih si lo ahcun hmun dang ah na kal hau an ka ti. Hika nan ka phorh tiang ah zeitindah nan ka lak lai ka ti hna i thong thong thum ka pek nan duh lo cakah thong sawm nga na kan pek lai an ti. Ah ziah hi khual ka tlawng peng i zeitik hmanh ah Thong sawm nga cu van chim lo thong nga zong ka pe bal hna lo ka ti. Ma khan cun zuri khan ne pai ciammam an ka kul ka bek tlai na an ka chum lo lawng si eh ya mi hi ka ton bal lo mi thil pakhat te ka ton tung ka ti ka zoh nai palai nga rong kan si khi khin khin an um cio liang long ka khua le mui khua ceunak kha kei kha khua ceunak ka pan khua ceunak khan an kan do mui lakan ka hruai kei kha ceu ka pan a donghnak ah ka nawl hna hi ah ti phun deuh an si lai lo hi ta ka ti sawm ngan ka hal mi ka van nawl hna thong sawm thum in ka nawl hna thong thum ka ti mi cu thong sawm thum ka pek hna thong sawm thum ka pek hna khan kei ah khan ka ṭhu nik i kei ah ṭhu hlan ka ti. Khika mui lakah khin khin va kal hika na kaih si lo caah kei ah khan an ka ṭuai kei khan kal an an ka ṭhawl ah a si ngai tak e dek a chikhat te cu ka lung zong khi vung leng an tu kha ka tong bal lo mui lakah khan mui hrim ah khan chiam ah khan rabut ding khan ka tim ah khan khuaceu ahcun kai benh peng ka cal peng ka cal peng a donghnak bik ah tlawmpal te an in in can deuh lio an i tuai bur lio ah khin ka hei zuk i ceu lak te khan kum i lakphak ti dawr an nun ka te khin ka va phan i cu chung cun a kai di ni khuaceu khan ka theih mi ka auh ṭhan hna i cu dawr pawl in ka ti mi cu hika hrawng hrimhrim hi zan ah zeitik hmanh ah hmailei ah i chok hrimhrim ti hlah. Na ngeihmi vialte an in chuh lo kha na van ṭha taktak tian ka ti. Zeidah ka hei chim duh tiah cun zei bantuk zei bantuk na si zongah minung pahra hlei nga lakkar chung i vun i paih ve cu cangcel hngerhte bu i pal sual khi a lo i cucu Jesuh dirhmun i si. Jesuh cu Pashan i cawtum bantuk uico hrang bantuk nih Jesuh cu an vun tuam i a thil vialte khan phoih i camcawh fung ah camcawh fung in an i phaw. A zapei kha thir an khenh i a ke thir an khenh, a hnak fei an chunh. Cucu Jesuh nih vawlei a rin hnawhchanmi hi kha vialte tuar ding ah hin a si ti hi a pathumnak ah nan sinah langhter ka duhmi si. Cucaah cu bantuk tuar ding i a rung chuakmi Jesuh chuah ni kan conglawmh tikah hin zeiti zong in dah kan conglawmh awk a si. Vawleicung Christmas hi a nuam cemmi hi India sarua te ka ruah i India cun Christmas December thla i thok bak hin lampial kip ah hin cassette an phuan i zuan ding in an lam i khakhat chung bak khan lam zuan ding song bak in ngan pipi an phuan i a teng bak khan an i teng. Cucun maw Jesuh chuah ni hi kan conglawmh awk a si. Jesuh vawlei cung a rung ṭum tikah hin bawi ṭuan ding ah a ṭum lo. Mi uktu sining zong ah a ṭum lo. Thluachuah vialte co ding zong ah a ṭum lo. Sunparnak co ding zong ah a ṭum lo. Chiatserh ding ah a ṭum. Ral hna lak i hei hlonh ding ah a ṭum. A hnak fei chun ding ah a ṭum. A kut thir khen ding ah a ṭum. A fak bikmi nganfahnak tuar awkah a ṭummi Jesuh a si tikah a chuah ni ah hin zei bantuk lungput dah kan ngeih awk si ti hi cu nih cun a langhter. A palinak i chim ka duhmi cu caang hleikuanak ah David siangpahrang pa nih Messiah thinlung a langhter ṭhan i sihmanhsehlaw maw Jehovah cu tluk i ral hna lak i hlonh ka si zongah cun rak ka hla hrim hrim hlah. Nang cu ka ṭhawnnak na si. Bawmh a har caan ah rianrang taktak in a ka bawmtu na si. Vainam chungin a ka bawmtu na si. Ka nunnak a sunglawimi kha uico hna lak chungin a ka hupphengtu Pathian na si. Chiandeih ka chungin a ka luattertu le ramlak cawtum hranghrang hna lak chungin a ka hupphengtu Pathian na si. Ka thlacamnak hi a donghnak ahcun a ka lettu zungzal Jehovah ka Pathian na si tiah a palinak ah hin David, Jesuh Messiah thlacamnak kha David siangpahrang pa nih a langhter i a palinak i langh ka duh chim ka duhmi cu the prayer of the Messiah Messiah thlacamnak ti hi si. Cu Jesuh nih cun thla cammi cu Bawipa sahrang lakah cawtum hrang lakah ui hrang lakah hlonh ka si nain kan vun au taktak a si siah cun ka nunnak rawkral loin a ka hupphengtu ka Pathian na si. Sahrang na kut chungin, uico hrang na kut chungin, chiandeih ka chungin a ka hupphengtu ka nunnak rawk loin a caan hmaan tein a ka kilvengtu Jehovah ka Pathian na si tiah ti a thlacamnak hi a palinak ah a langhter. Jesuh cu chiat an serh, a hnak fei in an chunh, that hna hmanh sehlaw a thih hnuah Pa Pathian ṭhawnnak in thlan chung i a thawh lainak hi Jesuh a temhinnak le thlan in a thawh ṭhan lainak hi Messiah thawh ṭhan lainak hi David siangpahrang pa nih a rak langhter chungnak a si. A donghnak bik i Salm caṭialtu pa nih a langhtermi cu the vow of the Messiah ka ti lai i the vow of the Messiah ti cu Messiah nih Pa Pathian sin i a nganfah tuk lio i bia ai kammi ti hi a donghnak a panganak ah chim ka duh i caang 20 le caang hnihnak ah maw Bawipa ka u le ka nau hna lakah hin na min hi ka thanh lai ti. Zeitluk in nganfahnak tuar hmanh ning law thihnak chungin na ka luatter i thlan chungin na ka thawhter caah ka unau hna lakah na min thiang kan hlorh lai tiah a ti. Jehovah ṭihmi hna le nangmah an thangṭhatmi hna le Jacob tefa hna vialte lakah hin sunparnak kan pek lai ee ti. Jesuh nih nganfahnak a phunphun tuar hmanh sehlaw a donghnak bik i Jehovah Pathian sin i bia ai kammi cu ka pa Jacob tefa vialte lakah sunparnak kan pek lai Pathian a ṭihmi vialte hna lakah upatnak kan pek lai na min hi ka sunlawiter lai ti hi a donghnak i Salm caṭialtu pa nih Jesuh thinlung put le a ruahnak vialte le bia ai kammi hi a langhter i caang 20 le caang nganak na rel a si ahcun ka thangṭhatnak hi mi na mithiang hna an i pumhnak lakah ka thangṭhatnak hi kan pek lai i ka biakamnak hi nangmah an ṭihmi hna sinah ka tlinter lai i upatnak kan pek zungzal lai thangṭhatnak kan pek zungzal lai. Zeitluk nganfahnak uico lak le sahrang lak in a ka hlonh i bia phunphun an ka volhpamh len zongah hin a donghnak bik ahcun sunparnak kan pek zungzal lai tiah Jesuh nih hin Pa Pathian sinah bia ai kammi a si. Tuchun i zanriah a kan hrawmtu hna innchungkhar kha sinin tette khaannak kan thei i inn ah cun selaw tam deuh a chim lai tiah ka zumh i atu i kan pastor kan pa ngaingai simi hi khualei a rak tlon len lio ah tawi tein a vun ṭawh i ret thei taktak in an a vak a vai an i ṭhialnak kong hi pumpak khual kan tlawnnak ah hin voi tampi a ka hrawmh tawn i asinain zumh awk tlak tein a kal lengmang, zumh awk tlak tein a kal lengmang i nihin chun ah cun zapi hmai ah Pathian kha sunparnak a pek ṭhiamṭhiam. Ni nih Pathian sunparnak a pek hi thluachuah a hmuh caah a si lem hlei lai tiah ka ruat lo i Pathian nih thluachuah zong khi va pe hlah sehlaw Pathian hi sunparnak a pek ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian minung hna kan dam lio lawng ah hin maw Pathian nih sunparnak kan pek lai. Zei bantuk sahrang uico lakah hlonh si hmanh usalaw, cawtum sukhrang lakah hlonh si hmanh usalaw, rethei thaba le nganfak in um hmanh usalaw, kan nih Pathian sinah kan tuah hnga dingmi cu sunparnak le thangṭhatnak pek hi a si zungzal awk a si ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a si. Jesuh nih a donghnak bik i biakamnak a tuahmi cu ka pa zei bantuk nganfahnak chungin a ka kalter zongah zumhawktlak bakin kum lai i a dongh tiang sunparnak le thangṭhatnak kan pek lai tiah bia ai kam bantukin Jesuh hnuzultu a simi paohpaoh nih zei bantuk boruak le tik caan kan phak zongah Pathian hi sunparnak pe zungzal ko hna usih. Tuzing ah ka hmuh lonak sau ngaimi kan nu Niahru nu he kan kan i tong i lung a leng ngai dawrhlum bak khin ho nih dik an rak pherh maw a ram cu ka hngal lo i nene biakinn a rak phan i ka nu te te hna an nun zoh ah hin ruah cu tam ngai ngai kal kho men te si. Sinain Bawipa ai lawmh peng ve cah tuzing zong pan tein hi tluk i a rawk a cat nain Bawipa ai lawm peng ko. Zeicahdah kan rawh kan cah zong ah hin Bawipa kan i lawmh lai ti cun kan Messiah hrimhrim hi sahrang lakah Bawipa sunparnak pek ai tim zungzal tu si. Uico hna lakin hlonh zongah Bawipa sunparnak pek ai timtu Pathian a si caah an zul popo hi uico lak i hlonh kan si zongah cawtum sukhrang lak i hlonh kan si zongah biaṭhalo lak i hlonh kan si zongah kan rawl a ṭam zongah kan ti a hal zongah Pathian hi sunparnak a petu ding le thangṭhatnak a petu ding hi fawh kan si hi ti hi Jesuh kan caah chuak ti na theih le cangka te hin na thinlung ah a caam peng hnga dingmi cu Jesuh nih hin ka conglawmhmi hi thluachuah coruah vawlei ah chuakmi si lo chiatserh awkah vawlei ah a rami si ti hi na thinlung ah caam zungzal seh law vawlei hi a rung ṭum le cang ten Jesuh hi ṭah in a nun a thok a ṭah ko zongah hin Pa Pathian nih a thlahmi kongah zumhawktlak bakin a um peng. Pathumnak cu ral hna lakah hlonh ruah le sahrang lak le cawtum hrang lak le chiandeih lakah hlonh dingah a rami si. Cutluk i a ngan a fah lio ah Pa Pathian sin i thla a cam ve tikah Pa Pathian nih a caan hmaan tein a nunnak a kilven i that hna hmanh sehlaw thlan chungin Bawipa nih a thawhter ṭhan. A thawhter hnuah pa sin i bia i kammi cu zei bantuk ka ton zongah hin na mithiang hna lakah Jakob tefa hna lakah sunparnak kan pek peng lai tiah bia ai kammi Messiah zultu kan si caah zei bantuk boruak tik caan kan phak zongah hin Pathian sunparnak a petu dingmi kan si ti hi a donghnak ah chim ka duhmi a si. Tahchunhnak pakhat ka chim lai cun ka donghter lai. Hlanlio i Khrihfa an rak hremmi hna lak i chungkhar a ṭhusanmi hna chungkhar pakhat cu an tlaih hna i thlankhor an cawhpiak hna i anmah tein thlankhor an cawhter hna i thlankhor hmai ah khan an dirter hna i pa farual in ralkap pawl nih bia an halmi hna cu nan Jesuh hi chiatserh u law cun kan in thlah hna lai i a rian zong nan va ṭuan ṭhan ko lai tiah an ti hna. Voikhat te lawnglawng hi thlankam te hin chiat vun serh ta u law meithal a hmur kan mer lai i nan tlung lai i kan hmuh lonak ah cun nan Jesuh kha nan thangṭhat ṭhan ko lai tiah an ti hna. A nu le pa kha cu ready tein sinain an fale pathum khan zoh hna tikah khamhnak an co ngam maw ti kha an i fian lo tikah an nu le an pa kha Jesuh chiat vun serh ding le chiat ser lo ding khan an i laklawh tuk. An i laklawh tuknak a ruang cu chiat kan ser lo a si siah cun kan zate hi kan that hna selaw kan fale pathum hi khamhnak kong ah zeitin rak fiang ziang hna hlah sel ti kha an ruat i an lungre thei tuk i let lo in sau. nawn pin um lio ah khan an fale nih an nu le an pa an hun lehmi hna cu kan nu le kan nu le kan pa hna ka nu ka pa lungrethei in kanmah kong ah um hlah u kan i unau rual zong khamhnak a comi kan si Jesuh kan caah zumh awk a tlak pengmi caah hin caan khat te zong tesa kan pho awk si lo tiah a fale nih khan an nu le an pa kha an hun leh hna i an nupa faruah tein Jesuh kan caah zumh awk a tlak tukmi tesa phoh bal lomi caah hin kannih zong tesa kan phoh kho lo tiah an ti. An nupa faruah tein hmunkhat te ah meithal in an kah hna i anmah nih an i hlaimi thlan ah khan an vui beh hna. Pathian minung hna zumtu kan hawile hi zumh an tlak taktak. Zumh an tlak tuknak a ruang cu Jesuh zumh a tlak tuknak kong an ruah caah khan a si. Jesuh zeitluk i an hrem len zongah hin na ca le ka ca hin khamhnak rian a lim hlan lo zumh awk tlak tein a tuar bantukin a mithiang hna a nuzul vialte hna zumh awk tlak in vawlei ah hin caan hmang ve ding hi tutan boruak nih a kan hmuhsakmi le a bia nih a kan cawnpiakmi cu a si ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Nihin ni na conglawmh lengmangmi Jesuh a chuak cang ti thanuam tak i nai lawmhmi hi chiatserh awkah a rami a si. Chiatserh awk i a rami a si na hngalh si ahcun a lawmhpi zia hi na thiam deuh ko lai. Titsa i i lawmh khi si loin zumh awk tlak sinak tu in a chuah kong ah hin khua kan ruah deuh awk a si lo maw? Thil thar i cawk lei si loin eidin thaw lei kawl si loin zumh awk tlak lei tu in kan ruah awk a si lo maw ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Tukum 2019 Christmas rawlum tinak ah Pathian nih an hmanmi hna Reverend Van Nawl le a chungkhar nan dihlak cungah siseh, tuchun Bawipa a bia i a thangṭhat i thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu a mithiang kan dihlak cungah hin a dong lomi kan Pa Pathian na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he umpinak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.